Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini, wow, banyak sekali mainan berlumpur ya. Wih, lihat, kotor sekali. Wow, keren-keren sepertinya. Mari kita kumpulkan ke keranjang ini, lalu kita bersihkan teman-teman. Wow, ini lihat yang pertama, topeng sepertinya. Wow, kira-kira ini mainan apa saja teman-teman? Wih, beroda 2. Kira-kira mainan apa ya teman-teman? Keren-keren sepertinya. Wow, besar. Wih, kecil. Lihat, kotor sekali ya teman-teman. Wow, wow, wow. Wih, seperti senjata teman-teman. Wah, keren sepertinya. Wow, besar yang ini. Lihat, topeng sepertinya. Wah, mantul, mantul, mantul. Wih, lihat teman-teman. Mainan kita sudah terkumpul semuanya ya. Wow, mari kita cari air bersih untuk membersihkannya. Wah, let's go. Wadidaw, lihat teman-teman. Kita sudah menemukan air bersih ya. Wow, mari kita bersihkan mainan kotor tadi. Wih, mainan pertama. Wow, kira-kira ini mainan apa teman-teman? Seperti topeng. Wow, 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 benar sekali. Topeng Batman. Well, here I am. Bruce. Wow, keren, berwarna hitam, mantul. Kita bersihkan yang ini, topeng juga sepertinya. Kira-kira topeng apa? Wih, dilihat teman-teman, topeng Iron Man. Wow, keren, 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 mantul. Kita bersihkan yang ini. Wow, besar sekali. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat, ada bus tingkat. Wah, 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 besar ya teman-teman. Wow, berwarna blue. Wah, lihat yang ini seperti senjata. Wow, benar atau tidak? Lihat, ternyata, wah, benar sekali, senjata M4. Hit. Hit. Wih, berwarna hitam. Wow, wow, wow. Kita ambil yang ini. Wadidaw, lihat seperti hewan ya. Kira-kira ini hewan apa teman-teman? Wih, lihat, ternyata hewan singa. Wah, keren. Mantul, mantul, mantul. Kita ambil yang ini. Wah, beroda 4. Kira-kira ini apa? Ternyata, wih, mobil Salender. Wow, wow, wow. Untuk meratakan jalan teman-teman, kita ambil yang ini ya. Wow, besar sekali, seperti pesawat ya. Wadidaw, benar sekali teman-teman. Pesawat terbang. Wah, besar ya teman-teman. Wow, keren.
kita ambil yang ini. Wadidaw, beroda 2. Kira-kira ini apa? Wow, lihat, ternyata di sini ada motor GP. I think both shoulders are pretty fragile, aren't they, at the moment? He's had his injury problems with the right one as well. Wih, motor GP untuk balapan teman-teman, berwarna blue. Wow, keren. Wih, besar sekali rodanya. Kira-kira ini mainan apa? Wadidaw, wadidaw, ternyata ada mobil monster teman-teman. Wih, besar sekali rodanya. Wow, mantul. Kita ambil yang ini. Wow, besar seperti topeng. Kira-kira topeng apa ya? Wah, lihat, ternyata topeng Spider-Man. Wih, keren, berwarna merah. Kita ambil yang ini. Wadidaw, lihat, beroda 4. Kira-kira ini apa? Wow, ternyata bus telolet teman-teman. Wih, mantul, keren, keren, keren. Kita ambil yang ini. Wow, kira-kira ini apa? Keren sepertinya. Wih, lihat, ternyata mobil loader. Wow, berwarna blue. Wadidaw, wadidaw, keren ya. Kita ambil yang ini. Wih, kecil, keren sepertinya. Wow, tank baja. Wih, untuk berperang teman-teman, kendaraan militer. Kita ambil yang ini. Wow, kecil, beroda 4. Kira-kira ini apa? Wow, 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 lihat, ternyata ada mobil balap. Wih, kecil sekali, berwarna purple. Kita ambil yang ini teman-teman. Wow, seperti ada baling-balingnya ya. Kira-kira ini apa? Wow, benar sekali ada baling-balingnya. Ternyata ada helikopter. Wih, kecil, keren sekali. Lihat, mainan kita sudah bersih semuanya teman-teman. Wow, keren-keren ya. Terima kasih sudah menonton video ini teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Bye-bye.